Сап-салам, тӑванӑмӑрсем! Пирӗн килес Эх, юрӑм янӑра ярӑмӑн черетлӗ кӑларӑмӗпе паллаштарма васкатпӑр сире. Чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш тӑван хурӑнташ, тесе ахальтен шӑрантармаҫҫӗ пирӗн сӑвӑҫсем. Пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн йӑхташӑмӑрсем кирек ӑҫта пурӑнсан та хӑйсен халӑх пултарулӑхне манмаҫҫӗ, юрри-ташшине, чӗлхине аталантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах аякри тӑванӑмӑрсен пултарулӑхӗпе паллашас тӗллевпе эпир Тутарстан Республикине килсе ҫитрӗмӗр. Кунти Ҫырчалли хулинчи тата Пӑва районӗнчи Рункӑ салинчи пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллаштарӑпӑр. Йӑхташӑмӑрсене ҫитсе курас тесе аякри ҫула тухрӑмӑр. Ҫырчалли хулинчи чӑвашсен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пире ырӑ йӑлапа ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Хӑнана пӑхас йӑла пирӗнтен тухман. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Килте вӗретнӗ сӑра ман тӑван туни, сарӑ кӑпӑклӑ ҫӑра тутлӑ ҫавнери. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Сурат-сакки сарлака ун ҫине ларар, тӑванпала юнашар савнӑҫа пайлар. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Сӑра-сакки сарлакан кивӗ авалтан, хӑнана пулас йӑла пирӗнтен нумай. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Сап-салам, тӑванӑмӑрсем! Салам! Чӗвӗл-чӗвӗл сасӑллӑ ытарайми тӑванӑмӑрсене курас тесе аякри ҫула кӗскетсе сирӗн пата килсе ҫитрӗмӗр. Мӗнлерех пурӑнатӑр-ха? Питӗ аван пурӑнатпӑр-ха. Мӗнлерех ӗҫлетӗр, хӑвӑр йыша мӗнле тытса пыратӑр, Елена Львовна, каласа Ӗҫлетпӗр, кӑтартӑр-ха. юрлатпӑр, ҫапла вӗт. Выходнойсенче кунта пуҫтарӑнатпӑр канмалли кунсенче. Унсӑр пуҫне те ӗҫсем хыҫҫӑн кунталах. Пирӗн Чӗкеҫ ушкӑнӗнче юрлакансем пурте чунтан чӑваш юрри ташшине кӑмӑллакансем ҫӳреҫҫӗ вара нумай-нумай ҫул. Эп пӑхатӑп та кунта аслӑ ҫулхи ҫынсем кӑна мар, ҫамрӑксем те пур сирӗн хушӑра. Мӗнлерех явӑҫтаратӑр-ха ку ӗҫе вӗсене? Пирӗн хулара ҫамрӑксем чӑваш юррине питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсенчен ялсене килнӗ хӗрсем, йӗкӗтсем вӗренме килеҫҫӗ те вара вӗсем кунта пӗр-пӗринчен илтсе пирӗн пата килеҫҫӗ. Ӑна хӑшӗ-пӗрне качча паратпӑр, ачисем ҫуратаҫҫӗ. Ачисем ӳссе ҫитсен каялла пирӗн пата килеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пирӗн истори. Мӗн тери туслӑ пурӑнатӑр эсир? Чӗкеҫ ушкӑн йӗркеленӗренпе май уйӑхӗнче, майӑн 22-мӗшӗнче 23 ҫул пулать. 1991 ҫултанпах ҫак Чӗкеҫ ушкӑн пирӗн хулара чӑваш общини йӗркелеме пуҫланӑранпах ӗнтӗ. Чӑн малтан пирӗн Кама хӗрринчи уҫланкӑра чӑвашсем чӑмӑртанса уяв уҫма шутланӑ. Как раз, наверное, ун ҫинчен Виталий Матуркин пирӗн лайӑх каласа парать пулмалла. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗр ҫул каяллах каярах килтӗм, а вӑл вара пӗрремӗш кунранпах ҫакӑнта. Тархасшӑн. парар-ха. Ну, эпир вара нумайӑн кунта пур-ха кам ҫӳренисем чӑн малтанхинченех. Эпир пӗрле пуҫтарнӑ вӑрман хӗрринче купӑсы, купӑслӑпа, ташӑпа уяв ирттертӗмӗр лайӑх хитре. Ҫавӑнпа вара пуҫтарӑнса Тухьясемпе. шкулта пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ, шкулта пуҫтарӑнса ташласа сцена ҫинче яла хатӗрленеттӗмӗр. Ҫавӑнпа ҫынсем ҫӳреҫҫӗ савӑнса. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ ҫакӑн пек пухӑнса ушкӑна тытса пыратӑр ҫапла. Мӗнлерех юрӑсем юрлама тӑрӑшатӑр эсир? Йӑласене мӗнлесене тытса пыратӑр? Мӗнле калас ӗнтӗ, малтанах хан тепӗр мӗнле чӑваш юрри ӑҫтан илтнӗ, ҫапла пуҫтараттӑмӑрччӗ. Шӑмат кун каҫӗнчен пуҫласах ӗнтӗ вӗсене пурне те пӗр сцена ҫине юрланӑ. Ун чухне пирӗн кун пек кӑна сахал марччӗ эпир. Сцена ҫине вырнаҫаймастӑмӑрччӗ, 50 ытла ҫынччӗ пирӗн ушкӑнра. Кайран вара, мӗнле калас, алла витӗр алласа кӑларнӑ пек вӗсем пӗчӗккӗн уйрӑлса пычӗҫ. И кунта пирӗн чӑнах та чӑн-чӑн чӑваш, мӗнле калас, чӑваш йӑли-йӗркине кӑмӑлласа малалла аталантарса пырас текен ҫынсем ҫакӑнта. Ак аслӑрахсене пӑхсассӑн вӗсем чӑн-чӑн ҫавӑн пек ҫынсем. Вӗсем ведь никам та пӗр пус укҫа памасть. Вӗсем хӑйсен кӗсйинчен укҫа тӳлесе репетицисене ҫӳреҫҫӗ. Сирӗн ҫине пӑхатӑп та чун-чӗре савӑнса тӑрать. Аякра пулсассӑн та мӗн тери кӑмӑллӑ хамӑр тӑвансене курма. Чӑнах та, вот калар-ха, вот ҫакӑн пек вот вырӑссем хушшинче, тутарсем хушшинче чӑваш йӑли-йӗркине тытса пыма, чӑвашлӑха тытса пыма йывӑр-и, ҫӑмӑллӑх, йывӑрлӑхсем самаях пуль ӗнтӗ. Ҫӑмӑл тесех калама пулмасть. Ну, ҫапах та эпир хамӑр хулара илсессӗн виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр по численности. Тутарсем хыҫҫӑн, вырӑссем хыҫҫӑн, республикӑра та ҫавӑн пекех. Но пирӗн чӑвашсем хуласенче ҫапларах шыв пулме пуҫласен те ҫапла-тӑр. Но мана ҫавӑн пек туйӑнать. Кунта эпир чӑмӑртанарах пурӑнатпӑр пек туйӑнать мана. Ҫав тери маттур. Савӑнса пӗтерейместӗп вӗт сирӗншӗн. Урам вӑрӑм та симӗс курӑк шӑтмасан мӗн усси теҫҫӗ. Ӗмӗр вӑрӑм та савӑнса ыр курмасӑр мӗн усси, ҫапла вӗт. Савӑнар пулӗ юлташсем, тӑвансем. Савӑнмалла. Нумай пулать ҫимени, 100 ҫырли, хӑмла ҫырли, нумай пулать ушкӑнпа юрласа ташламанни. Ой, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ой, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Атя хӗрсем юрлари, мӗн те пулин каласа, ҫамрӑк ӗмӗр ан ирттӗр-ха кӑмака ҫинче ларса. Ой, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ой, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Астӑватнӑ юлташа виҫҫӗ пӗрле ларнине, санӑн савни мана киле хӑваласа янине. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Астӑватнӑ юлташа виҫҫӗ пӗрле ларнине, шӑллӑ уйӑх шывра хӑварнине. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Ай, дули, ай да дули, ай да дули, дулия. Нумай пулать ҫемьене, 100 ҫырли, хӑмла ҫырли, нумай пулать ушкӑнпа юрласа ташламанни. Нумай пулать ушкӑнпа юрласа ташламанни, юрласа ташламанни. Атя хӗрсем юрлари, мӗн те пулин каласа, ҫамрӑк ӗмӗр ан ирттӗр-ха кӑмака ҫинче ларса. Ҫамрӑк ӗмӗр ан ирттӗр-ха кӑмака ҫинче ларса, кӑмака ҫинче ларса. Сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк юрлара, сарӑ кайӑк юрлара, эпир кунта хӑнара. Сарӑ, сарӑ, сарӑ ҫинче, сарӑ кайӑк юрлара, тухма йывӑҫ ҫинче. Сарӑ, сарӑ, сарӑ ҫинче, сарӑ кайӑк юрлара, тухма йывӑҫ ҫинче. Ой, вара, вара, савӑнмалла мар-и-ха, савни купӑс каланӑ чух юрламалла мар-и-ха. Ой, вара, вара, савӑнмалла мар-и-ха, савни купӑс каланӑ чух юрламалла мар-и-ха. Купӑс калакачине, купӑс ытла пулчари. Ой, вара, вара, савӑнмалла мар-и-ха, савни купӑс каланӑ чух юрламалла мар-и-ха. Ой, вара, вара, савӑнмалла мар-и-ха, савни купӑс каланӑ чух юрламалла мар-и-ха. Линка-линка, калама юмахӑма кирлӗ, линка-линка, калама юмахӑма кирлӗ. Халь те юман, халь те юман, тата юман кирлӗ. Халь те юман, халь те юман, тата юман кирлӗ. И калама, сул калама темӗн чӗрӗ кирлӗ. И калама, сул Чӗкеҫ халӑх фольклор ансамблӗн юрӑҫисем тӑтӑшах халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче пухӑнаҫҫӗ. Ҫак керментех Ҫырчалли хулинчи чӑвашсен пӗрлешӗвӗ те тӗпленет. Ӑна паянхи кун Сергей Киров ертсе пырать. Каласа пачӗ пире пӗрлешӳ хастарӗ Федор Корнеев. Чӑваш ушкӑнне 23 ҫул пулчӗ ял. Тытӑннӑ 91 ҫулта. Чӑвашсем пуҫтарӑннӑ вӑрман айккинче юрланӑ, ташланӑ, уяв ирттернӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн община тытӑнса кайнӑ. Община пуҫтарӑннӑ шкулта. 36-мӗш шкулта. Цыганов Виталий Георгиевич пулнӑ пирвайхи председатель. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн Чӗкеҫ тытӑнса кайнӑ. Унта ҫӳренӗ Виталий Моторкин, Елена Кондюкова и Елена, Елена Кондюкова, Виталий Моторкин халь те ҫӳреҫҫӗ Чӗкеҫ ушкӑнне. Елена Львовна уже руководитель Чӗкеҫӗн коллективне. Ушкӑн ҫӳреҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Вот 2007 ҫултанпа пирӗн ушкӑна ертсе пырать Киров Сергей Кирович. Ку пулӑшнипе, унӑн юлташсем пулӑшнипе пирӗн ушкӑнта ушкӑнсем ҫӳреҫҫӗ ытти хуласене, Аксубай районне, концерт костюмӗсем ҫӗленӗ, юлташсем пулӑшнипе автобуссем параҫҫӗ, укҫа енчен пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн чӑваш ушкӑнӗ ӗҫлет, ҫӳреҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Елена Львовна Кондюкова Чӗкеҫ халӑх фольклор ансамбльне ертсе пынипе пӗрлех хӑйӗн ҫемйине те халӑх юрри-ташшине явӑҫтарма пултарнӑ, ҫемье ансамблӗ йӗркеленӗ. Халӗ акӑ вӗсем шур кӑвакарчӑнсем пекех пирӗн умра тӑраҫҫӗ. Елена Львовна, тархасшӑн паллаштарӑр-ха пире хӑвӑрӑн туслӑ та маттур ҫемьепе. Тархасшӑн. Ку вара пирӗн анне, Нина Степановна, халь тивӗҫлӗ канура вӑл пирӗн. Эпӗ чи асли, ман хыҫран Лира. Лира пирӗн, Лира Львовна пурӑнать Хусанта, Хусан хулинче. Вӑл пирӗн ҫӗвӗҫ. Ун хыҫҫӑн пирӗн шӑллӑм, шӑллӑм Михаил Львович, вӑл пурӑнать хамӑрӑн тӑван ялта. Эпир хамӑр ҫуралса ӳснӗ Аксу районӗнчи Саврӑшпуҫ ялӗнче. Вӗсем пысӑк ҫемье ӳстереҫҫӗ, хӑйсен те тӑватӑ ача тата икӗ ачасем усрава илнӗ. Пӗлтӗр вӗсем унӑн мӑшӑрӗ пирӗн республикӑра иртекен «Женщина годӑра» ҫӗнтерчӗ. Хӗрарӑмсем хушшинче ҫӗнтерчӗ. Вӗсем Шупашкарта та пулса килчӗҫ радиора пӗлтӗр. Апла пулсан пур сферӑра та тӑрӑшаҫҫӗ ҫапла. Ҫапла, ҫапла. Питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Мишӑн ывӑлӗ, аслӑ ывӑлӗ Антон, тепӗр иккӗмӗш ывӑлӗ Лева. Антон пирӗн кунта хулара кӑҫал институт пӗтерет. Ҫаплах вӑл ӗҫлет, заводра ӗҫлет. Малашне он тоже малалла ҫитӗнӳсем туса пырать ӗҫӗнче те ӑна мастером скоро лартаҫҫӗ хӑйӗн ӗҫӗнче. А Лева тӑххӑрмӗш класс пӗтерет кӑҫал. Ун хыҫҫӑн вара пирӗн анне вунӑ ҫултан Миша хыҫҫӑн ҫуратнӑ Полина Львовнӑна. Полина пирӗн пурӑнать тоже Хусанта. Вӑл Полина ҫине калас пулсассӑн, Полина пирӗн ун питӗ нумай професси. Вӑл мӗскере кӑна тума алла илсессӗн те пурте ун питӗ лайӑх пулаҫҫӗ. Вӑл пирӗн чӑн малтанах вӗсем Ирина Балан повар кулинара та вӗренсе тухнӑ вӗсем. Ун хыҫҫӑн вӑл вӗренсе тухрӗ пирӗн Елабужский культпросветучилищӗра Полина оркестровое отделение курспа та лайӑх калать. Парикмахер тата вӑл профессиональный. Унсӑр пуҫне тата вӑл халь юлашки ӗҫе вара унӑн воспитатель пулса ӗҫлет садикре. Унта тоже пысӑк ҫитӗнӳсем туса пырать. Кӑҫал вара вӑл малалла высшее образование ҫав хӑйӗн профессийӗпех вӗренме кӗме шухӑшӗ пур. Ирина пурӑнать пирӗн Аксу районӗнче, тӗп Аксувӗнчех пурӑнать. Виҫӗ ывӑл ҫитӗнтерет, пока халь виҫҫӗмӗш ывӑлӗпе декретный отпускра вӑл вара. Хӑвӑр кашниех тӗрлӗрен тӑрӑхра пурӑнатӑр пулсассӑн та пӗрлешсе тӗл пулма, юрӑ-ташша шӑрантарма ӗлкӗретӗр ҫапла-и? Ҫапла. Ну, маттурсем. Кӑна ҫакна кам хӗтӗртсе тӑрать-ха сире? Кам хавхалантарса тӑрать, пуҫтарса? Мӗнле калас, пирӗн эртеле хӗр Якку эртели те ӗлӗкренех. Мӗншӗн тесен пирӗн асаттен ашшӗ, ашшӗне ҫамрӑк чуне хӗр вӑрлассине пӗлнӗ те вӑл хӗр вырӑнне хӗрле тӑхӑнса ӑна ҫуна ҫине лартса хӗр вырӑнне вӑрласа кайма тытӑннӑ пулнӑ. Ҫак ят вӑрласах кайнӑ пулнӑ иккен. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара ҫак ят ун ҫумне ҫыпҫӑнса ларнӑ. Вот ҫавӑн пек пулнӑ пирӗн асатте. Ҫавӑнпа пире хӗр Якку эртели тесе калаҫҫӗ. Ну, кун пек вара пуҫтарӑнас шухӑш вара пирӗн эпир пурте мӗн ачаранах юрласа ӳснӗ. Пирӗн Максимовсен ҫемйи вӑл миҫем эпир тӑваттӑмӗш поколени. Кумӗсем, йӑмӑксемпелен, шӑллӑмсемпелен хӗр Яковне шутласассӑн мӗн астӑвасса пурте вӗсем юрӑҫӑсем пурнӑ, пурте питӗ юрланӑ. Пирӗн асанне питӗ нумай хранительница вӑл чӑваш юррисенче ӑна киле-киле ҫырса та кайнӑ. Манӑн хамӑн атте ҫине пӗр-икӗ сӑмах каласа хӑварас килет. Шел пулин те вӑл пирӗнпе паян ҫук, леш тӗнчене уйрӑлса кайни те нумай пулать. 20 ҫул. Вӑл пиллӗкренех купӑс калама вӗреннӗ. Ӑна аппӑшӗсем Свердловскине илсе килсе параҫҫӗ немецкий баян. Ҫавна выляма вӗренсе вӑл чӑваш туйсенче ӗҫкӗ-ҫикӗре ташӑлаттарнӑ выляса. Пӗрремӗш купӑсҫӑ калать тет вара ял ҫинче. Лява купӑс калать, купӑс хыҫӗнчен курӑнмасть тесе каланӑ. Вӑл пирӗн пытанать тенӗ. Вӑл купӑс хыҫӗнче пытанать тенӗ. Вӑл пирӗн Лев Михайлович ӗнтӗ вӑл шкулта нумай ҫул ӗҫлетчӗ, музыка урокне преподавать тӑватчӗ, ҫапла самоучка пулсах вӑл ҫапла вӗрентетчӗ. Эпӗ астӑвасса, эпӗ пӗчӗккӗ чухне вара вӑл на курссене ярса Хусанта ҫапла вӗренсе тухрӗ вӑл. Унран эпир нумайӑшне вӗреннӗ. Аттене эпир патне ҫав тери уважать тӑватпӑр, ҫав тери вӑл пирӗн асра нихҫан та тухмасть пирӗн асра. Вӑл пулмасан, может, тата та вӑйлӑрах пулнӑ пулӑттӑмӑрччӗ эпир. Вот ҫавӑн пек. Апла пулсассӑн сире хавхалантарса, вӑй парса тӑраканӗ атте, ҫапла ведь? Ҫапла. Ну, мӗнех, сирӗн вӑй-хал та, вӑй-хӑват та нихӑҫан та ан хавшатӑр. Эсир те хӑвӑр туслӑхӑра, тӑванлӑха упраса ҫак пек малашне те аталанса пырӑр. Эпир вара сирӗн ҫитӗнӗвӗрсемпе савӑнса тӑрӑпӑр, сӑнасах тӑрӑпӑр. Сивӗ ҫырма пуҫӗнче, сивӗ ҫырма пуҫӗнче, сивӗ шӑнса килтӗмӗр, сивӗ шӑнса килтӗмӗр. Йышӑнатра, йышӑнмасра, сивӗ шӑнса килтӗмӗр. Юлташӑмӑрсем патӗнчи ҫул ҫӳреве Пӑва тӑрӑхӗнчи Рункӑ ялӗнче тӑсрӑмӑр. Кунта эпир чи сумлӑ ансамбльсенчен пӗрипе, Ҫӑлкуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗпе паллашрӑмӑр. 36-мӗш ҫул аталанать ансамбль. Ҫӑлкуҫ пекех хӑйӗн вӑй-хӑватне, таппине ҫухатмасть. Василий Михайлович Матросов тата Людмила Степановна Краснова тӑрӑшнипе никӗсленнӗ ансамбль хӑйсен тӑрӑхӗнчи авалхи йӑла-йӗркесене, юрӑ-ташӑсене сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшать. Салам, тӑванӑмӑрсем! Салам! Мӗнлерех пурӑнатӑр-ха, еплерех аталанатӑр? Аван. Юрлатпӑр, ташлатпӑр. Ну, маттурсем. Савӑнатпӑр, кулатпӑр. Аякри ҫула пӑхмасӑр ҫухрӑмсене кӗскетсе сирӗн пата килсе ҫитрӗмӗр. Мӗнле савӑнтаратӑр хӑвӑр пултарулӑхӑрпа? Кам тӑрӑшать кунта сирӗн пултарулӑх ушкӑнне тытса пырассишӗн? Пирӗн ялта ертсе пыраканнисем мӑшӑрсем Матросовсем 34 пӗри 44 ҫул пӗрле ертсе пыраҫҫӗ пирӗн Ҫӑлкуҫ ансамблӗ сене. Пожалуйста, сире сӑмах параҫҫӗ. Рункӑри культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ Ҫӑлкуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗпе паллаштарма питӗ хавас. Пирӗн фольклор ушкӑнӗ 78-мӗш ҫултах йӗркелесе кайнӑ тесен те тӗрӗсех пулать пуль. Ҫакӑнтан пирӗн пуҫланӑ Василий Михайлович вӗренсе тухса, вӑл шкулта вӗреннӗ чухнех унӑн ҫак культура енне талант пулнӑ, купӑс калама юратнӑ. Василий Михайлович ертсе пырса ҫак ушкӑна йӗркеленӗ. Кайран 92-мӗш ҫулта пирӗн халӑх ушкӑн, Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнне халӑх ушкӑн ят панӑ. Ҫавӑнтанпа эпир тата та вара нумай аталанса кайнӑ темелле хытӑрах. Эпир нумай ҫӗрте, нумай кашни уявсенче хутшӑннӑ. Лауреатсем, дипломантсем илсе килнӗ. Мӗнлерех юрӑсем юрлама тӑрӑшатӑр эсир? Эпир акӑ чӑваш халӑх юррине юрататпӑр. Хӑвӑр тӑрӑхри юрӑсене Хамӑр тӑрӑхри юрӑсем пирӗн тата та хамӑра ӗнтӗ ҫывӑх. Пинак ту юррисем, ӗлӗкренех хамӑр пин асатте-аннесем те ҫак асатте-асаннесем те ҫак юрра юрланӑ. Эпир хам та ҫак юрӑпах качча кайнӑ. И пирӗн ҫулхи пирӗн ушкӑнра акӑ аслӑ ҫулхисем хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи кун та пур-ха акӑ. Елена Ивановна Дементьева, Александра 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 Дементьева акӑ. Елена Андреевна манӑн инке те пулать-ха акӑ. Елена Лидия Алексеевна, эпир вӗсенчен акӑ нумай-нумай юрӑсем вӗренсе юлнӑ, ӗлӗкхи юрӑсене. Паянхи кун та эпир репертуара ҫак юрӑсене кӗртетпӗр. 35 ҫул ытла 35 ҫул ӗнтӗ эпир аха. Пирӗн акӑ ертӳҫи Василий Михайлович. Пӗр улшӑнмасӑр вӑл ҫак ушкӑна ертсе пырать. Василий Михайлович, эсир мӗн ачаранах ҫемье купӑс калатӑр-и? Ҫемьерех ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫынсем пулнӑ пулӗ, ҫапла-и? Эпӗ ӗнтӗ шкулта вӗреннӗ чухне, пӗчӗккӗ чухнех купӑса юрататтӑмччӗ. Мана аттесе, аттепе анне купӑсӗсем пачӗҫ. Никам вӗрентмесӗрех вара хам аран-аран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн купӑс калама хамах вӗрентӗм. Хӑш-пӗр пысӑккисенче вылясине курап та мана питӗ килӗшетчӗ. Вот вара умаларӑм тӗллев. Вӗренмелле, вӗренмелле ҫулсем. Но пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗрентӗм, вӗрентӗм. Ну, сразу пулмарӗ. Ну, пӗчӗккӗн пулчӗ. Хӑвӑрӑн юратнӑ кӗвӗ-ҫемӗ те пур пулӗ ҫапла. Шӑп ҫак самантрах выляса кӑтартӑр-ха пире, кӑштах та пулин. Хамӑр енчи Уласри такмакӗсен кӗвви. Кайрӗ ҫӗнӗрленӗ учӗсем. Пуш курӑк ай пусӑрӑнчӗ, тӑвансенчен уйрӑлнӑ чух савӑк кӑмӑлӑм ай хуҫӑлчӗ. Шел пулин те пирӗн кӑларӑма вӗҫлеме тивет, аякри тӑвансемпе уйрӑлма тивет. Ҫавӑнпа та эпир Тутарстан Республикинче йӗркеленӗ кӑларӑма вӗҫлесе сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.